Cześć! Poza tym, że bardzo chętnie Wam sprzedajemy elektronarzędzia, to równie chętnie chcemy Wam doradzać, żebyście kupowali narzędzia skrojone do Waszych potrzeb. I dzisiaj chciałem Wam pokazać dwie bliźniacze szlifierki kątowe, duże szlifierki 230. Jedna ma 2200 W, druga ma 2200 W. Dwa bliźniacze urządzenia, ta sama waga, ten sam rozmiar tarczy, ta sama moc, a jednak przepaść. 30% różnicy w cenie. Już Wam mówię, o co chodzi. Ta szlifierka ma wolny start, ta szlifierka nie ma wolnego startu. Jeżeli macie małe zabezpieczenie w swoich gniazdkach, na przykład w mieszkaniu czy gdzieś na działce 10 albo poniżej 10 A, to nigdy nie kupujcie urządzenia tańszego z twardym startem, ponieważ będziecie do nas dzwonili i mówili, że to urządzenie jest zepsute, że nie chce wystartować, bo ono nie będzie chciało wystartować, ponieważ będzie waliło korki, czyli będzie wyrzucało Wam różnicówkę, potrzebuje tyle prądu na start, że te 10 czy jeszcze mniej amper zabraknie i będzie wyrzucało tą różnicówkę. Natomiast urządzenie z wolnym startem jak najbardziej sobie poradzi, ponieważ ono się będzie powolutku rozpędzało i spokojnie 10-amperowe zabezpieczenie da radę z takim urządzeniem i ono będzie chodziło. Także nie zawsze cena, ale czasami trzeba się zorientować też w urządzeniach. Jeżeli macie jakieś pytania, bardzo proszę, kierujcie je do nas. My będziemy rozwiewali Wasze wątpliwości. Mamy 25 lat doświadczenia w sprzedaży narzędzi. Cześć!